jewe nabona rujya rumuri nari nzi ko rumuri bamuritse kugira baje kurondera amahoro iyo yagiye kubera amahoro yarabuze mu gihugu cacu yarazimanganye mu nyuma bavuze ngo n'urumuri ngo rw'amahoro amahoro ngo n'umusasaga mu Burundi. Ibi rero birerekana abarongozi ku vy'ukuri batagira isoni, abarongozi batagirira ikigongwe abo barongoye, birerekana abarongozi b'ubuntu kubera ko nushobora kubahuka kuvuga ko amahoro ari mu gihugu abantu birirwa barapfa ku munsi, ibiziga by'ubwo batogo mu mabarabara, abantu birirwa barapfa mu burengero bikorwa n'inzego z'umutekano. Nukuvuga ngo amahoro n'umusasakare igihugu ciriwe kiraterwa n'imigwi itwaje ibigwanisho kubera ko iyo leta yanse ibiganiro byo kurondera amahoro y'ingorane turimo. Nushobora kuvuga yuko amahoro ari umusasakara mu gihe hari abantu birirwa barahamba babo ubutagirira ikigongwa butwara uburiko uba uri umurongozi mubi kuko umurongozi afise ubuntu yitwararika ingorane z'umunyagihugu wari we wese. Kubwa Varizo Ndayishimiye nabo bafatikanije kurongora mu gihe bo bari mu mahoro ata muntu mu muryango wabo ariko arapfa canke ariko arahohoterwa n'amahoro y'umusasakare no y'umusesekara. Nuvuga ko abarongozi bikunda ntibakunda ubisanzwe. Varizo Ndayishimiye yagomba kumenya yuko ari wajejwe gukingira abarundi bose, nico gikorwa ca mbere afise nk'umukuru w'igihugu, gukingira abarundi bose, akamenya ko abarundi bose babayeho mu mahoro n'umutekano. Mu gihe rero afashe urumuri rw'amahoro akavuga ngo amahoro mwarayaronse n'umusasakara, hari birirwa barahamba babo bagandaguwe n'inzego z'umutekano, bigura yuko atagizwe amakuba abarundi barimo, bisigura ko ari mu kibanza kitamubereye kitamukwiye, ntazi amabanga jejwe, ntazi amabanga yiwe kwari gukora ibyo ashoboye byose kugira ngo abakora bijya vyaha abariko barakora ry'amabi yose bashigwe imbere y'ubutungane kandi ry'amabi ahagarare. Mugabo urumva wewe muri we amahoro ariho, nivyo baguma baririmba batwara kuva mu 2015. Mu bisanzwe rero amahoro ntibaririmba, amahoro abonekera mu kuntu abanyagihugu babayeho mu gihe ku munsi duhamba abantu bishwe n'inzego z'umutekano, mu gihe abantu baguma baburirwa irengero, mu gihe ivyaha mpuzamakungu biguma bikorwa mu gihugu, ushobora kubahuka uri umukuru w'igihugu ngo ugende kuririmba ngo amahoro n'umusesekara, uwo utazi amabanga ujejwe, ubu uri mu kibanza kitakubereye. Ibi rero si ibintu bitangaje kuko Varisito nabo bafatikanije kurongora igihugu no munsi n'abantu batanezwe amakuba abarundi barimo, n'abantu batanezwe ingorane Burundi burimwe, naho igihugu cosha mu gihe bobo bari mu mahoro aho baba bibereyeho neza, bobo barasaba bacungera nta kiriko kirabatera ingorane, abo babona ko vyose bimeze neza. Ariko ubu bwicanyi buri ko buraba mu gihugu, izi ngorane igihugu kirimo, uwo muryango w'intambara igihugu cacu kiriko kirajamwo, iyo baba abarongozi beza nivyo vyagomba kubatera ingorane kuko nivyo bagomba kuronderera umuti. Mugabo rero kubera ko batazi amabanga bajejwe, batazi akazi bajejwe, ntibitaho ineza y'abanyagihugu, kuri bo babona yuko ari bisanzwe ko ku munsi ibyaha bikorwa abantu bapfa ugacumenga ni nakamizwe n'ingoma. Ko rero bagomba kubwira abarundi bati turi mu mahoro y'umusesekara naho muguma muhamba banyu ku munsi bigaragariza abarundi yuko dufise abarongozi babi, abarongozi batitayeho ineza y'abarundi, batitwararika amakuba uburundi burimwo. Abarongozi rero ni babi kuvyukuri, ntaco bashobora kumarira igihugu, nivyo bibaranga. Umurongozi mubi arangwa no kutitaho ineza y'umunyagihugu.